Oke teman-teman, balik lagi di vlog 39 saya teman-teman. Kini saya coba bahas tentang seputar mesin ya, suara-suara yang aneh yang dihasilkan dari putaran mesin. Tapi nanti kita coba untuk menganalisanya, sumber suaranya tersebut dari mana. Jadi kita pakai metode melepas semua belt yang berhubungan ke mesin. Jadi mesin hanya sendirian ya teman-teman, tidak dibebani oleh alternator, AC, pompa power steering, water pump, dan komponen-komponen yang membebani mesin tersebut ya teman-teman. Jadi pure bunyinya atau suara yang dihasilkan dari mesin itu dari mesinnya sendiri. Jadi nanti teman-teman bisa menganalisa sumber suaranya tersebut dari mana ya teman-teman. Nanti teman-teman bisa dengerin suara mesin yang dengan beban dan tanpa beban ya teman-teman. Oke, kita coba nyalakan dulu mesinnya. Ini mesin yang dengan beban masih belum dicopot ya. Nah ini teman-teman, hanya tidak ada viscofen saja ya teman-teman. Tidak ada viscofen di sini. Ini bisa dilihat. Nanti setelah ini kita copot pulinya, suaranya akan jadi seperti apa ya teman-teman. Jadi buat membandingkan, jika suaranya lebih halus berarti ada komponen-komponen yang membebani mesin ya teman-teman. Oke, kita skip dulu videonya, nanti sambung ke bagian berikutnya.